Pamiarsa, petugas gabungan nglaksanayang penyekatan antuk nureksain piranti surat jalan ring Mengwi Badung pinaka utsaha nees panglalah COVID-19. Pamargin puniki pacang setata kalaksanayang salami panglimbak COVID-19 kantun ageng. Ring pamargin Operasi Ketupat Agung warsa 2021, petugas gabungan nyarengin TNI, Polri, Satpol PP, Dishub miwah Dinas Kesehatan malarapan nglaksanayang penyekatan arus mudik ring pos peteluan Jalan Raya Denpasar Gilimanuk miwah jalan nuju Terminal Mengwi Badung. Tim gabungan nguratiang majeng pemudik arus balik nuju Denpasar, wiadin sane nuju Gilimanuk antuk nureksain piranti surat jalan. Parindikan puniki kalaksanayang antuk nees panglalah COVID-19. Kasub Satgas PJR OPS Ketupat Agung 2021 Iptu Nyoman Suarjana maosang, operasi nenten wantah katujuang majeng pemudik kemanten, nanging taler krama pendatang sane nuju Denpasar. Asapunika taler petugas sampun nyagayang swab antigen miwah masker majeng pemuruk. Baik, untuk kegiatan di sore hari ini kita tetap menyasar dua kegiatan. Jadi kegiatan yang pertama, masyarakat yang datang dari arah Denpasar menuju Pulau Jawa, kita antisipasi skala prioritas. Kita periksa surat-suratnya, apakah itu surat jalan dan terutama swab. Kalau mereka kurang lengkap, kita sudah ada disediakan untuk swab di terminal. Disediakan, kita sarankan mereka untuk swab, lakukan swab pemeriksaan di terminal. Kantos mangkin durung kapanggih pamuruk tur pamargin puniki kantun rajeg kalaksanayang salami panglimbak COVID-19 kantun ageng. Ekayana, Bali TV.